Ё-моё, ниди-ги, ну сундай бір шашан көкім болды кеше достар. В общем, баршы алтыр сәлем, сіздермен бірген Эндерсон и және де жителер өмірінен қош келдіңіздер. Я, достар, бүгін біз сіздермен бірген жителер өмірінен келдік и және де... Так, чё түсінбедім? Эй, кімсіндер сіндер? Эй, сіндер деймі барлық терезелеріме қарап тұрсындар, эй, жителдер? Чё, не укут сіндерге? Так, секунды, ха, мен молдығымды алу олайын, достар. Қаулар көрсетейін бір. Алда өйткен олар жетім наяқтарды білен. Не үшім наяқтар мен алдымда тұрды. Қақ көрсетейік, что тұрсы оларға. Так, мен оқтарым алу олайын. Так, эй, ямай, эй, түй... Эм, түсінбен, достар, неге барлық жетілер маған қарап жатыр? Так, эй, сен не қарапасы маған? Ааа, сен! Эй, сен неге сен? Не оқ көтті? Айбай, но не тағы? Эм, окей, бұл... Бұл не тағы мен түсінбен, дұстар. Окей, ладно, жителдерінің бір мусорлары шығар. Бірі, мен үйімнің алдында олар мусорды ляптады, еще плюс беретін, еще менім... Үйімнің алдында бәрі жиналып, маған бәрі қарауадыр. Неге сендер барлық мәнті жиналып тұрсындар? Эй! Блин, олар барлық жерде тұр ғой мынаяқтарды. Бар жерде қаралы, датау мынаяқты даже бар ғой. Жер қойып қойып, мынаяқ қойып қарап тұр ғой маған. Не үшін? Эй! Ну, а мынау не портал? Сендер не қылдырып қойғансыңдар мынаяқтарды өзі? Эй! Эй! Не істеп жатсыңдар, яу? А там, қат жүрем қазір. Ё-моё, не істеп жатсыңдар мынаяқтар тіпті өзі? Так, сен бірдеме болсын түсіндіресің ба? Ааа, біз саған тектен тек қарап тұрған жоқпыз. Яғни, біз сені мына порталға жіберіміз келіп тұр. Не үшін? Не үшін сен мені мынаяққа жіберіңіз келіп тұр? Өйткені сен жақсы барасың мынаяққа. Бізге бір испытание керек. Егер де сен соны орындасаң, біз саған изумрудтар береміз, алмаздар береміз. Ты че, серьезно, мани? Эй, житель Уиллс, и вообще кукут ты мой вообще тип твер. Сендер, сендер что, алмаз без изумруд перестер мой узе? Мне на это наоборот айрин айрин сендер один бер зарплату срап перзам, а айрай сай сендер мой на это бер бермим. Или но мат спаду стар. Если что, житель семен оржвер мне свой какой там хорошо. Жок, не шкана ты семен с хумаш ё моя. Короче, сина на это бар. Без бермим сан она, без ге она жахта когда брю берет в общем сан. Солнечный был испытание лучше. Егер если вот без земля, без деревня мы за ала Таун астероид пе жарып тастайды. Көмектесші бізге. Ту, ёмы, сүйті айта салмайсың сразу бір қойды, бір ертегі айтып отпай. Так, сен не істеп жатсың, мәтір? Ёмы, сен мұнай ат дату қазып алып мен егінің астына қарап отырсың ба? Ёмы, дату сондай адамдарды бар екен ғой, достар. Ладно, окей, достар. Ладно, окей, хорошо, енді жителдер. Қазір көмектесемін. В общем, достар, қайтадан мына жителдер өзінің бір приколдарын шығарып бастап жатыр. Короче, білмеймін, бұл троллинг па, не мол, но егер мынау троллинг болса, мен мына жителді атамын, ё-моё. Өйткені, вообще, мен мына жерде кеше и так шаршап келем, бүгін и так маған бір шаруа жасап келсін деп тұр. В общем, даны көрейік ол, достар. В общем, бұл портал кіресінен бұрын, әрине сіздер, достар, лайкты басып кетіңіздер, арнамызды клик етіңіздер. В общем, достар, кім айфонды қалайды, в общем, лайк басып кетіңіздер. В общем, көп-көп рахмет сіздерге. Ал давай кеттік енді бұл порталға. Барайық, енді білмеймін, қазір мені мұлтықтарым жоғалып кетпеймін, мынау пространствоның ішіне кіріп кеткен кезде білмеймін ол, достар, сол үшін де давайте кеттік ал, давайте, бір, екі, үш. Ойбай, фух, фух, ёма, қайдам мен? Бұне, тағы да қарап тұрған жетелдер, ёма, шошып жүрмей сендер мені? Астына түс. Туф, ёма, сендер де бірақ қорқытып адам боласын. Айбай, ёма, қайдам мен? Ёма, қайтам мына жетелдер, ёма, сендер мені случайно өлтіруге келіп тұра жатырсыңдар ма? Ёма, еще заттарым қайда менің? Блин, заттарында жоқ. Так, ал мынау не кнопка? Не батырма мынау? Не қайда басым керек? Қайда кетуім керек мен? Не испытание? Айтыңдар шеш давай. Ааа, асықпа. В общем, сен ана деревняға келдің ба? В общем, саған былай бету керек. Мына кнопка басасың, алты испытание өтесің, сосын саған изумрудтар береміз. Түсіндің ба? Түсіндім, окей. Бірақ сендер неге біздерге мен айтып тұрсыңдар бұны? Біз әдейі саған айтып тұрып, өйткені бұл біздерге бір испытанияға, бір операция керек қажет болып тұр. Давай, көмектес, көп сөйлемей. Жақсы, жақсы, жарайды ал. Окей, достар, мен басам, басқандай не шығады екен. Ойбай, қысқа, қайда шықтым мен? Паркур дейді. Жарайды ал, паркур. Сонда маған паркур өтсін деп тұр ма? О, қысқа, паркур оп-оңай ғой, достар. Мен вообще паркур профессионалмын ғой, білесіздер. Давай кеттік, өтейік. Ойбай, қысқа. Блин, кустик кеткен сияқты походу ше. Ладно, еште етпес. Так, давай қайтып секіріп көрейік. Я кустеп отыр ше. Ладно, достар, көреміз қайтадан секіріп көреміз. Блин, сонда бұл жетел сонда не үшін ананы маған өткізейін деп тұр, сол мен түсінбей тұрмын ше. Не үшін? Вообще түсінбеймін. Мен маған аяқты өте алмай жатырмын мен, прикинь. Неге өте алмай жатырмын мынадан? Так, походу биту керек сияқты, достар. Я, мына аяқты секіре алмай жатырмын да мен.
Менде паркурдан именно осы жерлерін ұлатпаймын, осы не істеп қойған түсінбедім. Қалай секіремін мен адан енді білмеймін достар. Так. Так. Аха. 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 Тоу, неге? Эй! Не секіре алмайтыр мен. Так, фух, все-все-все. Аха. Секірдім. Фух, ё-моё, секірді қой тюр. Болды екінші испытание, паркур дейді, және де паркур екі. Чё, не істеп қойындар? Неше түрлі паркур жасап маған қасқасы. Аа, ана банағы паркур екен ғой, все, болды түсінікті. Енді екінші паркурға көшеміз. Так, ё-моё, чё за паркурлар, достар, вообще. Адам түсінбейтін паркур жасап қойды мыналарын тіпті бір. Так, все, болды мен секірдім. Так, чекпоинт дейді, давай чекпоинтқа басайын. Окей, достар. Так, лавовый паркур, да? Мен түсінгені бойынша. Тоу! Ай-бай! Ё-май, достар, не олып кетті бұл. Вообще не испытание мынау. Бәсе, я на житель өте алмайды вообще. Сенде не мене испытание жасап қойындар? Вообще өзі. Мынау жителі ма елі жасап атқан. Түсінбедім, вообще түсінбедім. Екінші поинт, екінші поинт. Ааа, ё-май, басалмай қалдым ғой. Тоу! Фу, все, өтіп кеттім, прикинь, достар, капец, қиын болды ғой мынау. Все, ладно, давай кеттік, келесі уровень. Так, кеттік, достар, басайық. Аха, битва өтеді мынаны. Так, алдында әйтеуір бір блок тұрған жоқ па, әйтеуір. Ұнатпаймын ше сондайларды. Так, все, кеттік, басамыз. Фух, өттік. Өттік те. А, мынау енді. Но не? Лабиринт. То, ё-мо, был бы зря лабиринт, прикинь, достар. Так, ладно, битва секреміз. Аха, все, ё-мо, не деген үлкен паркур мынау. Ай, бой. Достар, короче. Өтеміз. Өтеміз. Просто бро, кейде Майнкрафтта секіре алмай қаласың ше. Я исте салат өзіміз автоматически ше, сол маған ыңғайсыз болып кетеді. Все, болды, үшіншісі, бұл біздерде найди кнопку. О, кнопка, батырмада, все, болды, бұл енді азап оңайырақ, өйткені. Все, болды, бастым, жоқ, шықпайды екен, но батырма шықпай тұр екен. Так, ладно, давай кеттік жоғарыны мінейік, достарға, жоғарыдан тауып көреміз. Так, окей, базы жоқ. Так, мынаяқта примерно, я. Все, болды. Бірінші кнопка табылды дейді, енді екі кнопка қалды дейді. В общем, окей, достар, баше, бұл жителер мыйлар даттау қатты растай мәне, нендеген мұнай ақты испытан жасып саң маған? Ааа, капец, не істеп қойған өзі? Так, екінші кнопка бас қалды дейді, ендігі жалғы соңғысы қалды дейді, енді давай кетті соңғысын тауып көрейік енді, достар. Соңғысы қайда екен ендігі? Соңғысы бір пакетті потолокта болған бар, наверное. Сонда сияқты тығылып қалған шығар. Менің ойымша. Все, болды. Үшінші кнопка табылды. Енді жоғарыға проход ашық дейді. Ой, все, достар. Ай, бай, мынау не тағы енді. Мынау кнопканың бәрін табым керекмін да мен. Қайсы дұрыс екенін табу керек та. Аха, бәріне басамыз. Басамыз, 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 басамыз. Так, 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 так. Аха, аха. Все, все, все. Давай, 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 давай. Блин, ё-мо, не деген қиын. Все, болды. Фух. Енді жасыл қалды да. Енді механизмы. Бұл не тағы? Так. Вопрос сұрақ дейді. А в каком посту был создан... А, в каком году был создан 2000... Мега сханилитр. Так, джакс... А, типа, Якман... Якман... Он сигисят, хотя спесем, Майнкрафт... Бреди у них где шахта... Слайм СП. Слайма? Шимба? Дурско. Так. Эш, бер, яка. Бол не тара. То, ёма, не... Чё за механизм дер? Чё за нарсе был? Так. Так, в каком году была создана версия 2018? Давай кеттік, достар, 2017 дейік шақсы. 2017, 2017 бар мені ойымша. Давай кеттік, 2017. 2017 ма? Я. Дұрыс дейді. Все, кеттік, енді маған наны жібереді қазір вагонетка дейтін көкенді. Кеттік, вагонет көке керек. Аха, 1, 4, 2, 5, 3, 4, 6, нағыл дейді қазқа, не мынау? Не мынау, немене өзі? 1, 4, 2, 5. 2, 5. Чё, түсінбен? Десек байындар өзі? 1, 4, 2, 5, 3, 3, 4, 6. Чё, түсінбен? Не мынау, достар? Десек байған өзі? Қалай мен істейм наны? Так, нан үшін салам бейлі, білмен, достар. Жоқ, нан үшін дым салмайым мен, пайды. Просто... Биту керек, походу, да? Я. Аха, бірде... Бірде төрт дейді. Тоу, не істеп қойған түпті. Давай кетті, мен мынаның бәрін сындырам қазір. Мен түсінбей атырмын ше.
бәр тасташ ема, сындыра менан, достар, өйткені, но жителдер мен нерматип тұр. Ешқандай ойын ойнамай мен, дост, жителдер, секремнан ішіне, все болды, өттік, все болды, бомзаттарын барлығы менікі енді, енді снайпер. Кеттік снайпер оламыз енді. Все, бәсе, үйісті ойнамасақ, достар, вайше, біздің қазақ пайске метод қой бұл. Вообще, не істеп атыр өзі. Так, енді лукпе атсынайды маған айқы. Давай кеттік, атамыз. Айбай! Айбай, давай кеттік. Давай да катамыз. Мен луктан атудан мастермін. Давай кеттік, достар, атайық. Все, болы, өттік. Аха, все. Финиш. Ендігі соңғысы атсыны карту дейдін. Ема, достар, прикинь, біз уже өттік. Так, енді портал қайда? Так, егер де мен бір кнопка бассам, онда мен порталға көшетін болам ба? Давай кеттік, бір, екі, үш. Фух, ема, қайдам мен? Ема, мен келдім ба не? Ай, бай. Ема. Эй, житель. Так, менің изумрудтарым қайда, мен болды, мен барлығын өттім. О, рахмет, Эндер. Бірақ, изумрудты санына адам беру керек қой біз емес. Нағылдый? Сонда... Эй! Эй, сен! Эй! О-о-о, не аттың. Жос, я өлген жосым, бірақ дайы болсам предупреждение, житель. Не істеп қойды, мен оны өтірікті бостан-бост мұны яқы алып барғызып, испытание өткіздіріп, бұлар вообще сонда просто тронг жасады ма? Я, Эндерсон, был троллинг. Кешірш, кешірш. О, ғасқа, троллинг, ё-моё. Вообще, блин. Блин, достар, вообще, ну ладно, троллинг жасап, вообще, достар, мені алдау жүр. Так, алып кетіндер мені немнен, ё-моё, вообще, қарай бермей. Короче, жақсы, достар, егер сіздерге бұл видеоны саунда әрине лайкеріңіз басып көріңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп көріңіздер, көп-көп рахмет бізді қолап жатырғандырызға. Ал ендігі сіздермен болғанмен, Эндерсон, сау болыңыздар, бау!